Oyun öte tartıştı bastaldı. Alğashkı bolıp alanğa Bolaşaq Sarayının oyuncuları men nömrı 17-ci mektepting oquşuları çıktı. Öz alanlarında Bolaşaqtıñ oyuncuları erkin kösildi. Qarşılaştarın ayqın basımdıq men jendi. Aytalıq 12 quramanın ekeuü osı Bolaşaq Sarayının ökildere eken atap ötken jön. Oldarımızdı dayındap osı jastan bastap dayındap Aqmola oblısının чемпионатына және республикаға осы кезден дайындап сол мәселемен бүгінгі іс-шараны өткізіп отырмыз. Бүгін 12 команда келіп отыр. Жарысқа Сақадай сай дайындалып келген команданың бірі Ерементау құрамасы. Жас ойыншылар облыс орталығына ерте келіп дайындықтарын пысықтаған. Жүлдеден үмітіміз зор дейді жаттықтырушылары. Жақсы дамып келе жатыр енді. Көтеріле береміз алға қарай. Аудан бойынша 6-7 команда деген. Ya, жарысқа Ерементау, Степногорск сияқты шалғай жерлерден келген командалар да бар. Дайындық өте жақсы. Тренер бізді дайындады. Біз болашақ алғашқы айналымда болашақ командасымен ойнаймыз. Алғашқы айналымнан іркілмей өткен құрамалар жартылай финалға, одан кейін ақтық сынға шығады. Жарыс қорытындысы ертең белгілі болмақ. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.